Пӱӱл саблығ учёный Николай Катановтың тӧрееннең 160 чазы таныхталча. Республиканың ӱгредіг учреждениелері аразында аның адын Хакас хазна университеті паза национальнай гимназия, ідӧк Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музей, аал-городтар орамалары ал чӧрчелер. Профессорға чарыдылған аймах хығырығлар, конференциялар паза пасха даа мероприятиелер чыл сай иртірілче. Ағаа хоза Николай Фёдоровичтің тоғыстарын учёныйлар істезіп, улуғ тоғыс апарчалар. Вот ол, ниме, Николай Фёдорович Катанов, сынап та, ол пістің хакас чонның сын кізізі, сын оолғы, алтын оолғы тирге кирек, андағ кӧп ниме ит саған. Ол тустох андағ ниме чолас саған хакас тілінге, хакас чонға. И мин сағынчам, ниме, уғаа чахсы поларҷых пӱӱнгі кӱнде ол, ниме, чыып салған прай материалларды, прай даа чоннаңар, и Тыва, Алтай, Татарстан, че, ниме, башкирлердің, ол тоже пірдее сығарылбаан, читіре істеспеен тоғыстарын піди улуғ томнарға тимнеп, прайзы хайди-да пірге сығар салған полза, уғаа улуғ туза поларҷых. Катановтың тоғыстары паза істезіглері пасха даа тӱрк чоннарына теелген. Аннаңар конференцияларда хонҷых регионнардағы паза пасха хан чиріндегі учёныйлар сыбыра пол парыбысчалар. Чоннар аразындағы пизінҷі конференция Николай Уртугешев Новосибирсктең ӧнетін килген. Позының тӧреен-ӧскен чирі Шория полча. Учёный кізі Николай Фёдоровичтің тоғыстарына тӱстеніп, наука істезіглерінең айғасча. Мин Шориядаң, амды Новосибирск турадада даа иштіпчем, институт, филология институтында, анда ведущий научный сотрудник полчам. Ол мағат, это, улуғ кізі, кӧп иштіп салды по тюркологияда, хакас тіліне, пасха-пасха тюрк тіллерін пас салды. Конференцияа чыылған чон Катановты честеп паза улуғлап, хумартхы тазына чахайахтар салған. Мында аалҷылар паза орындағы учёныйлар пастағы хакас профессорына чарыдып, чылығ сӧстер чоохтааннар. Чоннар аразындағы конференция салтарлары хоостыра тузалығ чыындылар сығарылар. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.